Ini adalah cara salah satu tip untuk mengobati batuk ya. Ini adalah pohon jati, diambil airnya, nah seperti itu, dipotong, dia akan mengeluarkan air, dan airnya ini bisa diminum untuk mengobati batuk. Ini adalah salah satu obat mujarab ya, obat dari nenek moyang turun temurun. Ini bagi orang Jawa ini sudah tidak asing lagi. Ini obat herbal yang sudah diakui oleh semua warga, bisa dibilang seluruh orang Jawa mungkin sudah tahu. Ini airnya diminum untuk mengobati batuk, bisa langsung sembuh, tidak menghitung hari, sekali minum sekali tenggak langsung reda. Dan caranya ya, pohon jati seperti ini bisa dilihat, ini dipotong aja bagian bawahnya dan dipotong bagian atas, terus dimasukkan ke plastik. Ini airnya langsung diminum, ini langsung bisa mengobati batuk, obat herbal alami 100% mujarab. Oke.